Namaste, soy Shivani. Bienvenidos nuevamente a mi canal de divulgación de mantras en sánscrito a toda la comunidad de habla hispana de forma gratuita. Hoy continuamos con la serie de mantras planetarios puránicos que vienen en las escrituras llamadas Puranas. Hoy es el mantra puránico de la luna. Les voy a leer su significado y no se olviden que eso está en la descripción de este video. Yo propicio el espíritu de la luna que brilla con frialdad como cuajadas o como una concha blanca, que surgió del océano de leche, que tiene con él Soma, el adorno del cabello de Shiva. No olviden que la luna es el poder de Shiva, porque la luna está relacionada al Soma, que también es una forma relacionada a la luna, al Soma Chakra, que es donde queda la glándula pineal. Este mantra es sumamente poderoso, como todos los mantras puránicos, para hacer mayor efecto de la luna en nuestra carta astral o para obtener los beneficios de recitarle mantras a la luna, como por ejemplo la intuición. Este es un mantra que nos aumenta potencialmente nuestra intuición. Es un mantra largo y encima este mantra en particular a la luna es un poquito más difícil de pronunciar por la sencilla razón de que tiene muchas palabras con H's intercaladas que no las debemos ignorar, no son mudas. Las H's intercaladas en este mantra no son mudas. Entonces hay que hacer el esfuerzo para pronunciarlo más correctamente que podamos. No se olviden de que hay muchas maneras de aprender los mantras largos, como por ejemplo escribiéndolas, recitando cada palabra 108 veces hasta que nos las aprendamos, o cada frase, irlas poco a poco aprendiendo, poquito a poco, 3 o 4 palabras de una sola vez, hasta que podamos aprender, aunque sea a leer todo el mantra y poderlo recitar leyéndolo, hasta que poco a poco, a la medida que lo vayamos recitando, yo les garantizo que si lo recitan 108 veces diarias por 40 días se lo van a aprender de memoria. Eso sí se lo puedo garantizar. Entonces lo que hay es que poner un poquito de esfuerzo porque vale la pena y además nos va a mejorar nuestra pronunciación en sánscrito de forma general. Ok, este mantra dice lo siguiente. Dadhi, Dadhi, D-A-D-H-I, Dadhi Shanka, Dadhi Shanka, Tushara, Tushara Bham, Dadhi Shanka, Tushara Bham, Kshiro Dharnava, Kshiro Dharnava, Sambhavam, Kshiro Dharnava, Sambhavam, Dadhi Shanka, Tushara Bham, Kshiro Dharnava, Sambhavam, Namami Shashinam Somam, Namami Shashinam Somam, Shambhur Mukuta, Shambhur Mukuta, Bhushanam, Shambhur Mukuta, Bhushanam, Namami Shashinam Somam, Shambhur Mukuta, Bhushanam. Om Chandraya Namaha. Dadhi Shanka Tushara Bham, Kshiro Dharnava Sambhavam, Namami Shashinam Somam, Shambhur Mukuta Bhushanam. Om Chandraya Namaha. Recuerden que el Om Chandraya Namaha lo vamos a recitar solamente al final de las 54 repeticiones. Les aconsejo que lo reciten 108 veces.
Si quieren utilizar este video, lo ponen esa parte del mantra 2 veces para completar las 54. No los recito las 108 por no hacer un video demasiado largo. Pero ya con 54 veces es bastante. Es mejor 108, pero 54 veces es bastante largo. Así que vamos a pronunciar este mantra puránico a la luna 54 veces. Dadhishankatushārabham kshirodharnavasambhavam namami shashinam somam shambhurmuktabhushanam. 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 Dadhishankatushārabham kshirodharnavasambhavam
नमामि शाशीनं सोमं शाम्भूर्मुकुतभूषणम् तदिशङ्खतुषाराभं क्षीरोधार्णवसम्भवम् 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 नमामि शाशीनं सोमं शाम्भूर्मुकुतभूषणम्
तदिशङ्खतुषाराभं क्षीरोधार्णवसम्भवं नमामि शासीनं सोमं शाम्भूर्मुक्तभूषणम् दाधिशङ्खतुषाराभं क्षीरोधार्णवसम्भवं नमामि शासीनं सोमं शाम्भूर्मुकुटभूषणम् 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 ॐ चन्द्राय नमः। Que tengas un día lleno de bendiciones. May you have a blessed day. Tatastu.